isa cia Vilingi wa Mauvoo. Sialilika mwendo wa saa umwe na nusu cia wiyona uni Vilingi wa Mauvoo ni tawa Caroline mweni wa MUTETI nolo kwithiwa kikuetea Vilingi wa Mauvoo kwa nzia ya meko etwa Sharon Ndinda Mauvoo kwa kuveni tau ala tukumbanisye ni vamwe na Munini wa gavana Kitui kwa dhana kana serikali ya kaunti ni yiyumbanite kukitana na mbanga cia mbuani. Aimi matungulu mena wia maliumo ni meukuwani kiwu cha usiwa athi na maiti wa thinani. Musumbi William Ruto nuna ileisi undu wikite mwaka umwe itina wa usakwani mwene nthinu kwitikila. Athosi ama miti masaku kukulia silikali imathoe miti tanzia ila matona kuitethia. Vilingi wa Mauvoo. Lilikana indi kututumia woni wa kunthini wa namba ya ile 3915 kana othi wa mutandoni wa Facebook ni Mutongoi TV. Na tuyambia munini wa governor county ya Kitui Augustine Kanani ni waweta kana serikali tayeyumbanetie no kenda kusiya mbanga na muno ivinda ye yambua. Wambua ane na silangani wakakea wodini ya Kivu na vala kwa silanga uka na spillway kuvikite kwa nangwa ni mbua kindu kila kitumite enenthi kukunwa ya medho na mbanga ayasianu kuweta matambia alama ili tema kusia enenthi na mbanga ini nimekosewa itambia kwa mitokeli na musangi nukutuelesea. Munini uwa gavana onene ya munandani uwa kakia ula wodini ya Kivu ni muingia katika vindani kala itambu kitavani waweta kana visu wake tauku ikithe kana silanga uwa ondu mwana silanga ingile silita uwa nuku ikithe kana matambia alama ili nimekosa na ukenda kuikithe kana enenzi maina kwa ni mbanga vindani ye yambua. Wambua ni waweta kana kumana na lelo kisioni kwa nangoni kwa silanga uvea wa malelo nuku ikithe kana malelo alama nangito ni mbua ni maseuvua. Na nitoka na mainjinia metu makivu no yutune na maende na kusisya kila chele kwipapo tikenda ile nito ata ngia usilangota na kuwago nikivu na tuende no kotoze yana go kula kwa kuma kivu kana spillway nayo ni nzie na yangi adilalelo nayo nitukweka juu chini sisi minister wizara yetu ya malelo na hiyo kesi undu watu wanyakwekwa nikenda ile andumanga likwe ni makanzanzo ni makwata nizo na yangi ile weno miendelenzio tawini wakule nenze medhumengu nuka vindani kalambua yende na kuno kenda kuikithe kana mathayo ni masoviwa. Serikali yetu ya county government of Kitui kutongowe ni governor yetu Dr. Julius Makauma Lombe ni weteki cha enenzi na hicho kitu miona toka kumusizya kuona nikenda twa matebe kila jende ya kuya Kivu nikenda twikalenza tupange yolo tuanya kutethia ndo maitu kila ndo anya kuthuthia ndo maitu sasa tawiye binda ye na mbwa ino mbingi tawiwe ku El Nino yoka ya twikati El Nino ne mbwa mbingi no yutu soke twambia ku El Nino ingi kwa utwe twi yumbanite mbwa miso tweke wakelambusi mbwa yewa chukcha kukitu kienda amirike muno ndatika miongo 3 wethe awa mina nana kiona kuinga wosi wa kuthi wala ile koti to mundu ndaketha naraka ya kukelambusi tukagate mawaso na alama kwikala ithio wa mbusi especially tabano be na silanga tono we na mwiso kuonekana before twike repair ile kwekwa andu ala mengale ko yanzima ile kwita me very careful nikenda mekekata mekagwe misiona miunda yo. Sami Munyithe ni MCA wa Kisioki valo wakule minister muveani wa uimi atumie silanga ukusomethia imi ma Kisioki nzi ya kivathukanya siangi maya ungithe wenda irrigation agriculture nitweze kana siendo taino na vikano wakulia kigo kigitonyote thesi andu hata kuhusu uimi na chau
Yuko na vinda ingi anda kweka demonstration waziri. Noke babundisi ando abanda itongo. Kuma nondo be otokiwe bakube you can do a kanazari na mama atwa mosi. Kuripoti ya Vilingi Mauvoo kuma wodini ya Kivu mwingia katika untini Kitui Nili na Musangi. Enenthi alama tetha cia maundu mane mangumo wa usi wa athiku ya matungulu ni maelesia wia wo kana ni mayoni tona utambaika ethi wa mbua mbingi ni kwendea ukusiwa kumana na kiwu kingi cha usi wa athi ameweta kana mavinda maingi la kiwu cha ingiva nikitonelela miundani yo na kulasimika kuungamia maundu mane ma gina mbua yoleke na vewa ilusi likali kama kwa tambau ila uimi wo wa vingi sika ingi matatakana na musi ya kiwuni ila ilika miundani yo sithia wa wasio na ingi meisio kui enenthi mayenda muvya wa kusuvia na musi ya kithekani KWS mama ivaeje lama kwa twani thina wa miunda yo kana mbanga ingi siana mutanguo na ingi mbo ila siuma kithekani ta Oldonyo Sabuk kulika miundani yo bondi mutesianu kutuelesea. Aimiana lama emangu mose wa thiko ya matungulu mewatakana methe na thina munene vindani ya mbua kiuka kuwa miunda yo kana kwananga mimea yo mwana na mwila suma kiune tanguo na kumatia na wasio munene maitatakana va imatambia mona mazo kuma serikali ni kuma kwata mbau kana kumatungia ngalamela makwata na ni muhimi wa pa kuiwa kiaoneke cha Oldonyo Sabuk na twendeni wa ni maba ithie ila gutena mbuga mbingi no tukwatao kana mu lakini yu ila wona kwethwa kwi mbuga mbingi ni uka ukethia ni atwanangia ciendu na nengi ni twimbuga ona changamoto ila nicio tuyona utethio wa serikali wa county ona bamwe na andu amaitu ma KWS maitu cia na muila si me aba usene kondo autoi ananenge toketa kuima bako mandio ciana na kwanza Yesu serikali ndisiasia no kwithwa no tuchangia ao kinde nthini wa maendeleo mande mundu ila tutho kindu ta mauta maungithia no tu macio koti kwanza Yesu mundu longe ni kana ndawa ila tutumia bile bile no tu macio koti ko no tuchangia ao kindu nthini wa serikali ya Kenya ahani moiro ma kitheka cha usuvya nyamusi ya kitheka ni cha Oldonyo Sabuk na ingi usuyu wa thi maitatakana mathayo manenthi metheo mwisho ni vindani ya mbua nguo kumela na kumanga ndo kana kumatia mwa maiti mathayo mo vate utethio no mo wosawa tuinesa ona mipangilio miseo nundu kwi maishu kwi na cases mbinge muno cia KWS cia andu malekile ne nguo ungia umiwe ne nguo ndakwa na eobo na ndaibwa kwa no twenda ona mubea wa serikali waziri ola wingalikone ya tourism okay ona yuto nena mundu gwetwa Mutoa niwe yuingalikone ya tourism na Mutoa niwe umwe wa ile loenda develop ite ngalikweno yuto ya Masako nundu yuwe ana governor Masako we enetambia yiba ya game park teno iba Oldonyo Sabuk nundu Oldonyo Sabuk we mwene anatwita governor wayo na no mese na niwe mwene ne twasetia ngawa ya offense kimakia nundu thamuila sieba uta yu mundu la weba itheo mo mathama gwa nembo we governor nundu enthi no andoketie su Mutoa na yesiria yiba ya mundu wa Masako na maendeleo meba ma game park no ya Masako yu ingi maimila mekora semethanga engumo ya usuyu wa thi vindani ya mbua mekwatiwe kwikalamana kana kuungamia maundu mo manema kuvika ila mbua kaoleka na kumavete meisio ile tonyo matuma mase mathaumo kana gukota ni mathinangi maenda mavindala mena thina tama kama ndhe undungi utonyo matethia kuthwa mataine theka ingi sie vandu kwa kila tukulia ni serikali ona itwe katulilikana kwanza ya utusisia kwevinda taji the ya mbuga mbinge nundu kwevinda yeju itobitia imiala maima bakube nose twambe wabinga kindu tamye itelikane tatu kulingana mbuondo itona kuwa nene nundu sindu cia horticulture izewa na mbuga mbinge kwa utukulia serikali witu wa county yo bona serikali nene ikatethe yani asia kwebinda taje kusapotia imiala maima kumbusini nundu nimethe aone binda jumo ila kwethi wambua maicioka kucioka kukilia uwe miengi nimethe aone binda jumo kwa ukila tukulia mumbunge witu na pamwe na MC siala ni maba Oldonyo Sabuk
makatulikana ivinda tayi ya muso wake guo nundu kwa yu ona miunda ciendu ile imwe twibandite ni thingithiwe ni mbuga o yu azizi ose usundo oilie ni mabuti ni mathango ni matani na cio nthe ciumite town twenda omana ati yo serikali nundu mbesa ni yumacia na sikalika miveane no yo thambia mbusi ibikite ba taundini ya Masako nyeni toboni Mutesia. Musumbi William Ruto nunethiwe na unenania na enenthi kikaloni cha ngwatanio ya mbunge ya Senate na ila ya kati yuluwa undu withitwe ekite mwaka umwe itina usakwani wa mwaka muvitu. Ruto nueleisye maundu kauta wikite kwiva kuthesia ngalama ya mikalile na kwa kunenga aimi mbolea ya thoa munini aimi maima na mathoa mali umatheya ya serikali yake kana yimukondoni ulawa ilite wa kwa ilia ukwati wanthi mwenenthi nukwitikilana na uneni u na niwiani weniguo tukwatianie nake Benjamin Mwaka nthini wa ikumbi ya siasa. President William Ruto wakana na imbungeni kunengana ripoti ya uthukumi wake muno ulo wa mwiano wa nthi kimaendeleo na maundu ala isilite kuvikia oyu kwenana na President kivalua chake chambe kinena alikuwa ofisini chae kuvetanga Mauvoo na kisomo ni chama tukwacha CBC na ungu wa kisomo. Ndino mwaka umwe serikali ni nandikia limu ngili 53 na kwa lula wala nywa kwa ilovia kwa amaniwa kisomoni cha yulu. Within weeks of taking office, I appointed the Presidential Working Party on Education Reform led by Professor Mauvoo, who provided clarity on transition to the new competence-based curriculum. In keeping with our commitment, 56,750 new teachers have been employed. At the tertiary level, the Working Party recommended an overhaul of the existing education funding framework to a variable scholarship and loan model. Livotini ya musumbe kwa mbunge kivalua chake elikinene chae kwa ilia kinandu cha ngova kivyasala kwanzia inawithianu cha Hustler Fund. La kwa kufikia oyu bilion 330 ikovetwe na kuuna mamilioni ma enenthi na ingi kwenana na musumbe ni kana kufikia oyu muvangono wa serikali wa numba bewa enenthi ngili 50 alamata na ivaluani oyume mawuyani ma imwe kwa imwe kana kivyasala maunduni ma numba. The public response to the Hustler Fund has exceeded most initial projections and surprised even the most hardened skeptics. By the end of last month, the fund had disbursed Kenya shillings 36.6 billion and in savings 2.3 billion and with 7.5 million repeat borrowers. The construction of 46,792 units in various parts of Kenya is already underway, while another 40,000 are ready to commence in a couple of weeks. 50,000 Kenyans are working. People who were previously unemployed, they are now engaged directly and indirectly in this enterprise. No mwaina muvitu vala serikali inambizio la nywa uitinduani kuisla CHPs zila President wetie ni ya kuikithia nenthi. Ndimasesewa kumana Mauvoo mayala mesa ayumilia vindani oseni haundumana kwa ile kinandu cha witi cha NHIF. Under the Afya Nyumbani model, we identified preventive care as an essential pillar of healthcare service delivery because it enables Kenyans to manage their conditions early enough before they cause serious harm in their well-being and productivity. Community health promotion is our bottom-up intervention to deliver preventive and promotive health solutions at the grassroots by deploying community health promoters to visit Kenyans at their homes, provide basic diagnosis for common conditions, and refer cases to appropriate medical facilities. President William Ruto hinginu wetie wemi na ngethanthi no mwaka umwe ni wailile kwisila kunaikisia imimbolea na kitumini kiyo na mathoa ma mutu masokoni wenthe kuisianiwa na serikali ni betu ingeno thingilile serikali thina ngitha muthiano wa mwai ukite mauthukumi onthe mayo kwikiwa mutandaoni na yu President henda enenthi methiwa na mwikio kana umituki mawatho onthe ma serikali ya Kenya Kwanza ivindani ya kampeni nimekwania aiweta nthi aimiosa ya iva thuku
kwisila mathie na mikovo mingi kuma nthi sianza ila wende kuiva o kavola kwa kavola. Our farmers are the best people to speak about the success of the fertilizer program. We identified 3 primary challenges: external shocks, fiscal distress, and structural imbalance that heavily strained our economy, causing nationwide difficulty. The new direction may not be easy, but it is ethical, responsible, prudent, and most importantly, necessary. We've had to take hard decisions and make painful choices because we owe it to the people of Kenya to do the right thing and to confront facts as they are without flinching or equivocating. We have expanded digital provision of public services to encompass 13,000 services to date, and it is my commitment to ensure full digitization by the end of next month. Ndio na uovo uneni wa musumbi wethitwe kithimini kinene atete mulengoni wa Azimio metetakana president nene athina munene wa kwambata kwa vei wa mauta na ngalama yule ya mikale meiweto uneni wake unai onge wa nthi tena uniko kwa NND vala na mwanyanya mo kuma ukamba la serikali ni menda Azimio nenge serikali mwana kuthukuma na ithi wanaumisi wakana maundu ni meuseo nthini wa ivindete thiasa yukite. Speech ya musumbi ni ya fall short kutabia mwene ndi ati ethesia gharama ya maisha ata ikiambeza ano mibukoni no kusenya court nundu maketha mena capacity ya kuiba court. If you tax people who have no capacity to pay, they will never pay the tax. Gharama ya mauta hiyo lumuno netukuwa na Tanzania mauta menzi netukuwa na Uganda maana aliye contract ya kusapula mauta ni Kenya nekumini kana tuende nai wa thindukani ndo kwa speech nzeo wethi kwa kila kwenda ni mutu kwenda ni mauto kwenda ni zukali kwenda ni nguo kwenda paike ndokin anymore, lakini ando maikwenda kutabu ai kubikia busindu sieneke na mbango la wena uteka kule bitaito bangire tuyabango munomba itu tatu yamwe ma Kenya itwethumya thine nituonete matunda ma serikali uno twambiye muno na maundu ma wemi kindu ngwiwa mwone ati oundu we wanena na wananchi twimanza kura no woku makuneo noyu akamakulia ati mwende hata na ningonda bailie na isu ni ishara nzeo ya musumbi uno wo mwaka wambe report yambe inoti report from thuku ya kwenuka natho toya museiti lolunga wanatho ni report nzeo ni ikumbi ya siasa dilivoti ya Vilingi wa Mauvoo kuma va musino wa Ilovi nito Benjamin Mwaka na indi ni muvia mundu Benjamin Mwaka kwithiwa watu mbanisi alivoti taisu twisongana mbeni kana ku serikali nene na ila ya county ivaniwe utwaisya masesoma uvanda miti kundu kwikivathukanio UNND alama twaisya uvandi wa miti va county ni ya Masaku ni matula muti serikali ya kati na ila ya county nundu wa kwema mathowe ya NND miti ondu manatha ni tembeni umo wa NND aani mwaitulushia mukene ula wateta vanene mutuo wa serikali kuthoa miti kundu kungi na kutia NND va Masaku maende na uthina matena soko ya mitiyo. Daniel Mongela nukutuelesea. Mwaitu Lucia mune ndane na usuyo ni kwemakia kwingi ni watu la muti serikali ya kaunti ya Masaku ondu mwana la ya kati nundu wa kwitha ite utheo ya NND maukwati munini miti mavindani alame utwaisya maseso mauvanda miti nda miti niyo meka ati mayasiana na nisio matesa na juni senga muno nundu ilambu yuiye twine binde thuku muno ila kwikiangasi ila tuwenda kwa maithimani tita bakigone kaenda tingithie miti tetele mbua na jumbua ne yuiye na twisenga muno jutwe bandwani tiyegwa miti ne kubandwa one kwina tree planting na ithiete ya na ndu moka utuya tabandi ma miti tikulia serikali kwa ndai yasionde etha imatona na etha mena plani ya kuwa miti malike kundwa ni mama ndhe andu ala mena miti mama uye miti nundu nitibandite miti na tisi miti tibiaba na tiye kana naguo ni wea witu na niyo bitu ya kubanda miti kwa uno matutethe sio na itu makatu ya miti ukethia no nda tutethia
niyo tutometa ciayo nitio tisa ni kukumite o ni kukuteliu na mwitu icio katigwe ni mitini kuwa na tilia kuwa tene twetia ni mau kotumete India no te make na te yo mite kavindani kaunda kulia ila kukwithiwa na masezo tasu ene ntheala mavanda miti muno kisioni cha Kalumoni Muvuti kaunti ya Masako makalika wa nundu wewo muno withia uyu wa uvanda miti indi maikwata soko tiyo na lame wa miti tiyo wa miti yu wata tiyo tagwa ni chao tikita na miti tiyo watende itikabanda miti tene tibanda miti yu miti banoti wa miti tina wo nundu nitienda wa miti na titinda tukola netie miti ni mwewie serikali ne jaisi miti ni kuwa miti ni kuwa tete lando alame wa miti sia serikali tine somona tene tisa ute yao mwiletha na tena ito ni chao mwiletha na tena mwananchi wa kawaida ni chao nondo wetu huko na tiuleana tikuna kwa kwenda kwitu na ni mwa kwata mbesa mweleo ko to ya ni chao no mutu uyo na ito tikaja tiyo na mapuma uya ikwa ndio kolia muke mutu uye miti ya mina vandu eno ya wonde ya mande ya vandu mwisio ka mutu uye miti nondo miti tinayo tibia ba na mbuya neno tena kwatie ngalama ya kiwo nondo ni wese kuvanda miti kwevina pyo muti no enda manda mbolea balaji no idio kamande mbeu no idio kamande mundu waiki ya mathanguni nondo ndu iki ya wewe kawe no yesa kuvanda mutusu no idio kawongithie na kiwo koma kithimani wetelete kiwo nikenda wese kwata matungi ata no kanyithie na wa mina kweka wosu wonde wete ya bai mundu wena kana be yo kunie ithite neti ni chao kila kibo kiende muibandilike ni kana mumane mwananchi ne wa kawaida na mwananchi no kunitie kuma kwa serikali nitukwenda kutetheguo na ito wonde ukaga vindani kala musumbe uvaneo kutongwa isisu ya uvanda miti muthani wa uni mala Kenya onthe maende na uthuthwa maende na usuvia mawithiuluko Daniel Mwangela Mutongoi TV kumava Kalumoni kauntini ya Masako ende musaisia mwenda livoti isu ya Daniel Mwangela niyo kwithiwa ikitutwa nthini wa uthumo witu wa mbe na tuicokethia ni mauvombe angena na ukuli andu kathivasa maisha ni matonya kuvyuvia indi wi mundu wina akili nonginya withe wisi kwamba masinga ini sio thambia mumba ngathambia ona ikoni ngathambia ona wenda ciana ithambie no nitwe muthambia ona nguku ona ng'ombe ona masithia kila kindu chonthe ona kuo wendegwe no thambia vai kindu kithonokete kutata na windi wa kwiyailia maishani uthama kasilia kamwe ucio niguo mwambia ola museo nutomeona tabateke esilia yeye mwolene mokama katika masilia 10 maunduni maku onthe ikithia nusongete nambe nundu vamwe watu wanevia tausi wana hithi bandu batekinduwe mama ucio na pesa baje wina kapointi kana nake kamundia kaetha no kamundete kale kaombina mundu saingi mundu novitasia matambia maishani na aivaluka indi kusindwa kwa uo ni kuendeya kwikala pala wavalukila ni kuyati kithethesyo kimuka na vayutuku utachesa otiwo thimbo kowe ninyone nikomie kowe asi magwa nitio mathiava ake mama iwe witwa akanite kase tumwisinesa ni musoli na ni kamundu kamitulyo na kwichocha kase avikie vauata twiyawa mbuinzau ya yeneke kase niwonekie avilania mbya na vavindwa tutambanie na kase itambia kwetambia kila wachumwa wambe ya saili na nusu siawiyo va Mutongoi TV ngwataneo ya mukamba. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your skiza tune. Psalms chapter 29 verse 11. The Lord gives strength to his people, and the Lord blesses his people with peace. Amen. Dial *811*290# to get Psalms 29 verse 11 as your skiza tune.
siana siaku nisio uni waku manisia kana kaku vata waku ya mbesa keka nini ovamana kuivanga kondwa ivinda yukete na Solution Sacco ipo junior account mavundise kana kila silingi ni wavata na note theasia ivinda yukete ya dhayu na vevata waku ya mbesa imwe uteno kana kuyukilia unini wo vingua account ya ipo junior mbongeni kivadhuka nyova kuvinaku na uyekwatia ipo junior pigibang mana na ila ikautethea sia ila ukwenda kumalucha siana katiwa maundu angi mangi kwa mavombe angi na utukunie simu kwisila noti mwanza ili nana mwanza kenda mwanza ile kana mutandao ni witu tago www.solutionsacco.com. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Nina udhocha nikenda tusonge nambe. Muthenya mwembe wa President William Ruto kutongoesia siku kuwa uvandi wa miti kisioni cha Kiu kila kimakendu kauntini ya Makueni enendile mbetani ya ukamba ila kilungu kinene chayo ni ngalata pamona kena yonthe ni mathuthu kuikonia isesoni yi kwa kuvanda miti kwa wingi tanzia nene ya kutungi ya mawithi ululuko na kukitana na uvinduku wa nzeve ainena na andiki Mauvoo musi kwake kisioni cha Mangelete wodini ya Ivingoni Nzambani Kibwezi ya Umiloni Wasua kauntini ya Makueni vala miaka 5 mivitu wambisie iseso ya kuvanda miti ingilia na yimwe ndoto ila ukuweta taikuyani ya mwakani musomi na mutaalamu wa maundo maukwati Dr. Morris Wambua ni wenda enendi kosa uvandi wa miti kwa wito zikaioni sia kuivadhana na maudhuku alama manokanisie na uvinduku wa nzeve. Kennedy Mulinge nukutuelesea. Ni visoloto dhokisia musi kwa musomi Dr. Morris Wambua tuni wa Mangelete wodi ni Ivingoni Nzambani Kibwezi ni kauntini ya Makueni uvadhokuna nondo sio mbingi sio ukambani sithe wasingalata musi kwa musomi uko neka kwitha kwina kivadhokanyo ndoto wa kweli maudhulo kwa kisioni kicha kiwira tawa miambisi ya mwaka ni wangilili na 18 na kililo cha kuvanda mitingilia na yimwelo kuweta taikili kuya ya bandu banokie 2019 na bandu baba ingo muti onomwe ponthe wabazi baile kinganga kila kama kita kinganga na baada muti hata kidogo onomunje lakini kwa miaka su ya na tutatite kwa my target ya kana na hilo bandu ba miti minimum 100,000 na miti 100,000 ibinde una kwa miti na maloli kuma ilo binde yete imwe okala ma ingira le ndo climate chako na miti la twaeta imwe exotic tutekite research nesa lakini eso bikawa nambi yo banda miti la du equitikala oila na edilo bia guma kolana maseda imwe message kwati inga umya kwa Central Kenya anga kwa maloli ngaeta oila yetikile niona ndijo concentrate nayo including ela dito loko imyako na yuna guma na yako 100,000 o indie kai sabu nina yakie kotalanga ndo teniwe na ka ngatala ukethe ningi pite sabu yuna yakiyotala but o yuna I'm sure wanadhani bikisie ai 100,000 ni very close. Dr. Wambua toeleza musukuma monene wakita wa kutongia maidhulo kwa mukumone wasi masia chulo valoto itetino kwitha mana ngito kwesela utemi wa miti na kutua vengalata itambile changita vanane waliokuwa nzeve kuma kuone kusio na especially area ito ya Kibwezi ni area the catchment zone no inuita chulo yonde kumu nino uonde wa chulo. It is a very nice catchment area no ndo anamakiti kwa nanga environment kuunenda koni ando specific kana it can be done nuko baba on the desert completely desert ona wala ande tawanda desert but tuna mwana ndo transform desert yesu imetukithia wetland na ndamba kungamia uya ni wewe ni kuna kila mwaka ni wewe zindia mbio bana yumuko kaba miaka ili from now I can assure you 100% muka thia ba be wetland niko nguta maondwele kubanda miti ni forest cover ile debo na namba 2 kusobia mitela already debo indigenous we say thia na thia na ita utemwana ita ukitwa ise gila kincho cha dinesa Valanda mbuka hili itoyoka mudhamombe wa President William Ruto kutambuka kisione cha Kiu wodini ya Makindu tiva samonokuma kisione kicha Mangelete Valoku idho itongo isi saso kuvanda miti kutungia kisio kikila miaka na vote na kina kunikia vanene kwisila utemi wa miti na unge kuithia Dr. Wambua dhuthia nende na munoma ukambane kosa muthena una uito na kuvanda miti kwa wingi nye ndiyo the function ini Makindu lakini kala kwa umuone bangie during this period president tunangio banda miti niendo banda miti 1,500 ko nambi iso o yukubiga unimbani te mana monza niendo minukilie lengi kwethatia lite mana nana uni
naende with ya nena participate na nena likana muthoso ta mutha wai wa pandemic but initiative na mbethie mete ne ondela ne bandite ba ndi nkwaka nyinga banda okala mbua ne kutha youth for the last 2 years for example ne banda gala mbua metengilile ogala mbua metengilile na ndisobea atongo imaendeka kwitha mustali ni wambe kukwatiania na President William Ruto nzikayono cia kuongela utalo wa mete na itheka vandhi ya Kenya bamana kwikithia mitela bando ne asuviwa kuvikia kuyana kwa kama ni githite umira muno bino climate change niko the environment yaku gitu ambiye kwa nangwa tene na baingo ndo moye yekeawa na any initiative sio ndila sika wasia ku restore environment see there was on this infertility ni kwetha sie sobe yawa toka okiwane kwa tengwa mbeza siano na ni county government eka banda miti lakini kalio makule baada wania ela miti mwa bandi mwa romi mbeza siano na deba bayingo mundu muko ni mutio no ni kwetha kita banda thitu buketha kana yanangeka kuri bodo kwa sekenu kiki kwanda responsibility and accountability at the same time na nyene ndo tunge ya president muvya ni kwetha ni wa muyi kana mwaka uko launch kupanda miti kukamba makindu kiyo na okiro banda kukamba makindu kuthobe wetland ila anangwa nandu binata mangango bitho ndhe yathela no amuye kuka kumeristore akamba relo take that initiative ta a very big gesture na tuibanda miti tuyunga na imukuko nake na tuibanda miti pio ondo batondeka na on top of that ni kana we nundu atongo mekona na ma influencer atongo ila on the moito tusakuite kuma kuweni on the manda mane uni kila mundu akajoin president katika effort ya kuonania ngwatanio ya kurestore miti na yadho na mundu ondolote meki kupika makindu ekale kwake na itume mutha special wa banda miti itambia iyo vandi wa miti Dr. Wambui kulia yoso kuvikia ona maskulu ni kindu kiki anda number 1 civic education sianda ibundiwe sie nini pio ondo kwa banda miti especially primary schools na high schools na indi kila kana kainengo muti oyu mundi makonde ka mwaka na kila kana ka miti li paia katika every secondary school na mitengele paia musiko na ala me musiko mainengwa wethe kada mitele school na kada mitele musiko no so tono sisi mitele sundo tono bando in any primary school weza there you get a primary school go to primary school most of them sana maana we manage mitesu ngilina ne abantu mwakosu ngikana kambia ke standard 4 twambia la standard 4 nundu wakuhithia kala ke standard 4 kethiuri kutoka kabika standard 8 weza there kila kana kana miti katona kuonania ekebika study with kana miti ta 16 you miti 16 kana miti su 8 of them kana miti 12 pa year na wange membe mama ndiye with nemekwenda bande ya muno uiona environment ku kitu ya change Delivotia Mutongo TV kuma mangelete Kibwezi kaunti ya Makueni nyeneta wa Ken Mulinge Engineer Jackson Dolo kavindane kala ithokete imwesia isio ila si uvandwa mitema kuweni ni waelesia vena vatamo ikakosa ivuso yake manisio cha uimi kila kikwa kathoka kukwata umani ula waelite konduwani mahya matukua na kuete umani ula manengwa misieni kieleloni cha kutethia isio kiinima Caleb Chalono kutuelesea Amwika alamethia wana wendi wa kwikonya na maundu manema ni mathuthwa maikithia kana ni matumia vuso yake manisio cha maundu manema kila kivingu yoko ya kwa kathoka ni serikali ya kaunti kuthi kusoma nzia cia matukua cia nema akinena na kiseseki Engineer Jackson Dolo ulani MCA wa Ukia na ingi munini wa Ndongo yalani ni bungeni ya kaunti ya Makueni ni waweta kana mauvundisio ala amwika ya methwa makikwata kimanisio niki mekwatiwa kutethesia kwa ilia vanini maundu manema kuya isione cia ndwani nundu makoko vundisya aimi angi kuye kwa kathoka TC tunabinguiye kutrain muika witu maundu ma wemi governor witu mustari ni wambe kusisia youth yitu ni etha yina undu itona kwika undu tona umatethesia na already the program has started the first batch ni kwatia na ndie itrainwe maundu ma wemi na pia twa trainwa maundu ma wemi twenda youth yoka propagate that knowledge kwa kila mwene ndi witu weba kisioni nikenda ithio nthe withie ni twetha tutona ungro kisio kitu cha Ukia especially kwa ngaliko ya wemi Otaundolo ni wathuthia ene nthi mavanda miti kwa wingi ivindane ye kwembua kielelone cha kwenda ya kusuvya mawithiluko nini si yumbua ni yuie na ekakupanda miti andu mawime nesa nundu isino yonzia ila tutona kumya ucha pa kwitu Ukia ward area no ya ba kwitu Ukia ward ni yua bua ni tha yiko na tuenda withie kila mundu ni waima kisio kila chake winacho munda aime nikenda kwateleu
withie indi kwende anambe twinetha twinanza hii na twi ensure ni twetha maisha maitu me maseo. Caleb Chalo, Mutongoi TV, Vilingi wa Mauvoo. Enenthi na alani atandithia sokoni wa mutomo kitui cha ithio ni makulia serikali nene kwisila utongoi wa President William Ruto kwianisia mawatho make kwi enenthi maukwati munini kwisila muvango wake wa bottom up. Atandithia asu mainena na andiki ma Mauvoo sokoni usu ni maweta ni makunikite vanene kumana na kwambata kwa ngalama cia meikalile vala aingi moyu maemetwe ni utandithia na kwinuka kumana na kwambata kwa matho wa mama uta kindu kila kivinite aimi na sindu sio cia kuthosia sokoni ikoleka. Onesmus Chalo ni mwandiki witwa Mauvoo na ni watumbanisia Elivoti Tau. Atandithia sokoni wa mutomolo ikitui cha ithio va kaunti ya Kitini mamwikale Musumbi William Ruto kuthesa ngalama cia mikalile kwa kila maweta kana kumana kwambata kwa ngalama cia mikalile va Kenya ni maendelea na kutalo wasi munene biashara ni sio vala mamwenda Ruto tondu wa mathia kuthinikia mavata ma enenthi maukwati munini va Kenya kusila valanyo wake wa bottom up ekithia ni weanesia kumela wekalile kivila tewa tikanenga wa mbeza cia kwitethia teba njivo yeteto ni muka lecho teba mambaomba umeito teza kuona tijete weloni you or you netekenjiwe mauta ni mabandie na mabukuti na mabama kwetwa enjeivo yue maokito atabambeza makuzu kwa national government kana mokite kutethia mwenenzi ena nandiki Mauvoo ni maweta kana kumana kwambata kwa mauta maundu mautandithia na muno ula wa sindu cia miundani ukunikite vanene kumana kwambata kwa mauta alama tumitwa aimi maekanema na angi kuvandia malio maitu matandithia aingi mavinga biashara sio Ruto te kukolia ati ila watu itasia kula we mutomo watu ye baba ende akiendanga lakini we yu wikitotwe andu mamboka tendange nondo neteno chie mauta no bandisie baikendo to kwata mazikuma me yelo nondo tethosia mbeza mbinge nondo tuwite muno mauta ni mabandie andu mamiunda ni mecho banda mboka nondo wa mauta boda sikete kuwa kitsombani Ruto twe atithiba kana netokwa teno ye ethia nusindiwe nubo wa bottom up tezi ni pesa mubukone kaine tachili pesa mubukone wendata Ruto te anoa nduko tethia andu ma mutomo te na kendo ona kanu tobate na mboka ile ibanda cia tiwi tatu ando ni meno je ingine menda serikali kusila kula kuya tongwe anyuve kuyanise mawatho mokwi enenthi omana kwikiria milatira matwa isione cia ndwani ni atedia mwenenthi kwa unene andu ala manzi ithite na utethio katika serikali ya Ruto tegeto minwa na taitho kuna kula te wa asura ithi ila benina one CS ne watwete oifel vaya na kuma yona kama tuwele to ya miona ingi tendo mana wathi na ne chao nondo andu asu mogete mala ele machenda kumya matwae na matwapa isune kolya emwe ekolya akele athani stima ala mele to ne kweba stima mebe stima kendo gakitethia na sito na geru tethia tona ni maoya maito ala tetho kuma monekane kana andu moke matuthoye ndakwimisha serikali ya Ruto ati ethana netamusa kuyena mwakwata kithila na mwathi mwekalansi tabadhali tuthukumei tatia na inchi mundu ile wananchi netamusa kuye mwakwati vila nen tuthukumeni Elivoti Vilingi Mauvoo Mutongoi TV kuma kaunti ya Kitui neta Onesmus Chalo. Natusonga na mbeni kana munini wa Musumbi Rigathi Gachagua ni wasekana no kwithiwa na umbano na ndongo ikuma kauntini ya Meru kielelo kinene ni kukwatanithia governor Kawira Mwangaza kwa ivinda ya katatu na MMC ya kauntini suiti na waiseso ya kumungudhula governor Kawira kwema kusia matunda kiki ukaitina wa ukuli wa kwi Musumbi William Ruto kuvinga serikali wa kaunti isu kumana na ngusanisio ile sithitwe ikusi wa kauntini isu valapke cha kwatu ambao ni MMC ya kauta. Pale Meru kumekuwa na matatizo, imeamuliwa pale kwa Senate, nilikuwa pale mbele, nimewaita tukaelewana, kukakuwa amani mwaka moja, tena wakasosana tena, tukasema wangangane tuone vile itakuwa. Sasa si imekuwa vile imekuwa, pia nitawaita tena, hiyo ndio kazi yangu,
niite gavana, niite wabunge, niite MCAs, nijaribu kuwarudisha pamoja, kwa sababu Meru County is also very important to administration. Pale katika Kericho ambaye ni backyard yetu pia, governor, deputy walikuwa nasosana, nikawaketisha na MCA, pale iko amani, maendeleo inaendelea. Hapa Kiambu, governor, MCAs, wabunge walikuwa nasosana, nimewaketisha, tumesikizana, tumepata amani. Kwa hivyo mimi nataka viongozi wa Embu, tafadhali msitake nimuite kuunganisha nyinyi, mkuja mambo ya maendeleo peke yake. Nyinyi wenyewe mjipange, mkuwe na amani, ndio mkija kwangu tutumie nafasi hiyo kusukuma barabara, kusukuma maji, kusukuma mambo ya maendeleo. Si mungetaka namna hiyo? Natulika Kangundo ni kana MCA wa Kangundo ya kati Dickson Maundo ni wenda serikali ya kaunti ya Masaku ikalate kuikia muvangone ilovia ila ivanewe mulati wa kuikia wiyo sivitali wa Kangundo level 4 ni muvango ulawa vitu kithiwe itina wa MCA ukutwa ukulyo na mutalatala mbungeni ya Masaku matukuma vitu no kana kusesea mawithu lulukoma sivitali wa Kangundo level 4 medhiwe makwaila. Wana unduko na hospitali wa Kangundo we niteke ya japo isusi yako watile bala watile personally nanwa chama ko muna nisu na moyo ile tato mbele na kama saa kumwe wakati undola nekie neko city statement no hospitali wa Kangundo kuma kwa minister wa health na isongia asiati ni wa 15 million ni kana hospitali tikie ukuta rambi na tiko kumanga mawiyalani wanakaunde vitendo woke na ni ndaye ni kulia nono keuki atia keuchekiwe ni ubula wambe kwa kana watende hospitali mbesa isu inasi alamitwe no hospitali wa Kangundo ni kulia serikali wao Kenya ulate mwenenge tenda yamo na tibata nake bezi isu na metoke nikanato ngoli ya uendea sitare ni Kangundo kana mwasiata ndio wake ana watago wamoja iyo trade na public participation nondo wa financial year ya 2024-2025 na nenda utumana Msibaiki wanawe deputy governor. Kisio kiicha central ward. Kila nicho kiyokewe ni sub-county yombe ya Kangundo. Tina ndo maana rangatu alama ukie ndi wa public participation. Na kuni kwa siata undo tena wewe na wau komana na excellency wa mina wa deputy governor wa Itutigo na tiara no buka. Tiara no buka na negata na kitio mwasiareni